إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما. Alla nta saxamunu i na hoho misale katu. بعوضة. Sirime. فما فوقها. Ma i be go sirime kamma, ma i be go sirime wurera, fawqa, ke nan da diɲe, a wure hilli sutunu. I be ga n pungu sirime ŋa, Alla misalen katta yi. I be ga ta sirime baka, Alla misalen katta yi. Bari Qur'ana ke, misalun gabu ɲaana di. Illa kaparun ti, ti Qur'ana yi ti Alla sehe xanne. Ti bari misali bino ay kata Qur'ana yi, ta Alla yi nan xora kunda. Misali katu sanŋe ŋa. Ta Alla yi nan xora kenda. Man xa sama mirane, na misali katu ke ŋa, ta Alla yi nan xora kenda. Bari Qur'ana banŋe yugo no, a wa misalen kata sama mirane ŋa. Sama mirane a ken ni hongante, a ni kompen dabarini i laxanjiɲe. A wa gari man bagandi, na dabari na a yayi, na yayi, na yayi. Na laxe mugayi, na lo na daga saxa noxonde. Bon, kompen xa ga wo dabarini ti hoho mana suya, ken po honta ken xallen. A kompen ta hoho sorona. Alla na misali katu ke Qur'ana di, nanti hilla kapanu ga wo hibenu xilli, anta hoho soroni da. Alla tana, be ga xilli, i na ra xewara. Alla tanan xille, tana koy sama miranen kompen ɲa. Bari ho ga kompen dabari dunari, an na dabari ti mana no yugo no ay. Ay gori mani, ŋana la no gona nan suturi. Terenta ŋalla, bane. Ay gori ndi, an na randa hanken naxa, a ro kiye. Illo. Ay gonni, an na rando jinna naxa, kamen ŋana jinna maxan kito. Xa ke ŋi kompen dabarini, anta ji gemme, anta hanke gemme, anta kiye gemme, anta suturini xa hana. Ay me wa noxon na ɲaxe wa bangen suya. A wa dabar na tila, na laxe lay, na lo, na soxo a noxon. A wa yi ti wo kompera, wo komperi ba. Ji ŋa na ɲono ke na wo da, a ro kompe su. Hanke ŋo xosere no na kamma. Xobe ŋorono, ki ɲaxe ŋorono. A suturunte he, ay me xurende. Malla ti la kapanu na ŋani. A ga yi kuma na Alla tananu bere xilli. A ro sama muranen kompe su mbane. A wure xara la ga ya kata ga yi me. A do ho xilli Alla ga he, anta ga na hana. A do sama miranen kompen su mbane. Ke sama miranen bibe ga koni da de, ke ma gemiya. Ti Qur'ana mi ta Alla sehe xanne. Ta Alla hinnan xora, a na misalen katu sama miranen. Alla Qur'ana bange tana, a na misalen katu sanŋen ŋa. Sanŋen ni taga ho lampunte. Taga ho tuguna na Alla lampunte ni, soronŋon ne xaya. Aw nunu a ga na taxa noxonen ŋa, an kite ɲaana fe kuno, a yi daga na. A yi ni taxo xara ŋa fe kuno, a yi daga na. Taga ho lampuntanne. Ŋa ke tu de, Alla taxa hibe no xilli de. Kamanu ga he, a wa laxarin xasiniya, nan takiya. Hoho nti maxa. I da nta hoho dangani. A ga gi ke pay kubenu kamma. A ga gi ke pay saxa kubenu kamma Alla ga he. I da nta ga na hana hoho. Ti sanŋen de, taga lampunten pe. Ha? I da nta sanŋe tagana, wa sanŋe ŋa na har hibe bosiya i da nta ragana. Mani na ana ken? Ana ke kaman xore toxono. Kibe gani duna su kamanga. A ga ra duna su taga. A ga ra o duna su dangani. An na daga ken paxe ŋutu na keni ke taga ho lampunteya. A ra nta hari sanŋe tagana. Wa sanŋe ŋa na taxa yigande ŋa na honne wutu, ho buccine wutu. Nan kapitay. A ra wari ganay? A ra tay. Wa Alla te senti dangani. Ayi laxanu xasane kubenuya. A ga o takiniya. A ga i xilli. Hoho nti maxa. I da nta hoho dabarni. I lampunto ɲani. Hari sanŋen be lampunte ŋa na ga na ho ti maxa i da nta bosine. Wa Alla na misalen katu sanŋen ŋa, na misalen katu sama miranen ŋa, i kunti ti Qur'ana yi ti Alla digame, ti Alla hinnan xora ken da. Alla ti a yi ke himbiti ken ŋa de. Alla ta misali kata i me dangani, a na katan kuɲa dangani. Alla ti, Alla nta saxamano, a na hoho misali katu. A ro misali katu sirimen ŋa, ke be ga sirimen kamma, a ro misali katu na yi, ke be ga ta sirimen baka, a ro misali katu na yi. Naam. A katinan kuɲa dangani, kudo a ga na famu. فأما الذين آمنوا. Amma yemu benu ga toŋondi. فيعلمون أنه الحق من ربهم. O koni wa tu nanti Qur'ana ke ni toŋo ɲa yi, a giri kama ɲa yi de. وأما الذين كفروا. Xa yemunu benu ga hitirin ŋa laxu. فيقولون. I ku ŋa tini. ماذا أراد الله بهذا مثلا. Alla da mani lamuru ti ke ya, misale ya. Ke misale, ke ni mani misale mene. O kuma ke hamu de. يضل به كثيرا. A na gabe sankundi tay. ويهدي به كثيرا. A na gabe kanda tay de. Misale ŋa na kati. Gabe wa famunu. Ko kanda ni tay. A gabe ga ko sankunu tay. وما يضل به إلا الفاسقين. O ta tere su sankunu tay. Ma ga nta bakanu Alla mpindi. Ko binu ga nta Alla mpiri. Ha? Kun ɲa sankini de. الذين ينقضون عهد الله. Kun ni koniya. Ko benu i ga Alla laydun gurjana. من بعد ميثاقه. A xoto halle. ويقطعون ما. Yohon kutu. أمر الله به أن يوصل. Alla ga ɲamari ti ke be. Nanti ken nan soni. I ga ni sompo ŋa. Yo sompo ke kutuno. ويفسدون في الأرض. Yo boron de ɲana ŋuɲende. أولئك هم الخاسرون. Ku ɲa ni taqi boron toŋa de. Ke wo boron de ɲana ŋuɲende. Jaga sompo kutana ne boron dana ɲa. Sompo kutana. A taqen ta arjana mpiri de. Fara ngara ko moxo be. Sallallahu alaihi wasallam. An ko ga munda. Lagara kotan nan kisi. An sompun sonni de. Maxa an sompun kutu. Sompo soni xa, faren ti sallallahu alaihi wasallam, ti tambo tugay bere. Nampi, nanti sompo be ga na soro dangani, ŋo soro na dangani. I be ga ni daro, na daro. I be ga ni jate, ŋa jatene. I be ga min jate, nta jate, an ke be ti sompo sona nay. An ke ni tambo tugana ɲa. Bari hari sompo ga tando serebe naxa. A ga na soro an da, an ŋa soro na dangani. A ga na an dema an pinu ŋa, an xa dema ni hinu ŋa. Ken ni tambo tugaɲi. Sompo sone ne xanxay. An sompo be ga bara ŋa de, an ga na dunŋa ya. An ta kiɲana ŋa, ŋa na hamay diga bugay. An ta muna ina ŋari, ŋa na hamay diga gari. An ta senanda, ŋa na wari sehada. Ken ni sompo sone. Wa sompo kutana. An ma tubi, an ta kenta arjanna di de. Gella Alla ga taga, tila taga nenga. Gara sompo lo haramare mu do menaxa. Sompo giri nan sigi. A ti Alla, ke ay tange murana sigiranga, tanga baka kutiye. Nta kutiye mulla de. Sompo da ke ya ko Alla da. Alla ti, yalla an ta dugune, na sere soni be ga ra an soni ba, a ti yabo. Na sere kutu, hi be ga ra an kutu, a ti yabo, i wo dugune ti ke. Wa Alla ti nda ke ɲa an da. Mire sompu, a jongente na Alla la ro siɲe kamunde. A ti ni kan moxo, sere be ga ni soni, Alla na ken soni. Sere be ga ni kutu, Alla na ken kutu. Ken da an ga munda, an nan kisina arjanna kita laxara kota. Ɲa sompo sonana ŋa de, ɲa sompo kutana ŋa ta, an ta arjanna kita. Bari laxara kota, saxuraxu, a do sompo, ku ɲa lini sigi sirati karanun pilli. Sirati ke banbanten na jahannama kamundi, yimben kamu. Sere su ta arjanna kitana ŋa ma dangi do sirati ke. An ta yimben kitana ŋa ma dangi da ya. An xa ga sege tan, gira sompu kutana ŋa na ŋa sompu ŋa an koyini. An ŋa yere na yimben di. An ta dangi ni da, arno kese sompu kutiyen. آمين. كيف تكفرون بالله. Alla ti kan moxo ni, a ga wo kahiraxun ti Alla yi. وكنتم أمواتا. Na ɲi a xa ɲi huruwayi. فأحياكم. Alla ga ra xa ŋarindi. ثم يميتكم. Ken palle o na xa kari. ثم يحييكم. Ken palle o na xa ŋarindi de. ثم إليه ترجعون. Ken palle a xa so sagene katta ken Alla yi. An ko a xa hurumanu ɲa yi. An ke baba ga yille mena ko ni waxati be. A ɲi me yi kammo. Ha? An ɲi me hura, hura ko ɲani de. Alla di na an ke birandi na an liti. An ke di tangi na kara ta Alla dan tangi rende. Sara ngor ni xa. Moy hura ko ɲani. Alla dan birandi. Awa, an ga na hure xa Alla nan birandi na de. هو الذي. A ke ni tunka ŋa. خلق لكم ما A ra ho su taga ga da. في الأرض Ke ŋuɲen de. جميعا. A su ko mante ŋuɲe ke kamma. A ho su taga ku paramar mo da. Alla da hadama me daro de. Ti ho ga ŋuɲe ɲaxen kamma i da su taga ga da. Ha? An ku ɲana ga tago ɲana su di. Kadun pondo gunne po. Ha? Ana gira na diga. Jarite laga i digandi. Lalita i kanuni. Ha? Ana diga damine nge ŋutu gunnendi, anda nari kanundi. Na sangalle lay na wara noxondi. Na mara. Alla ti ho ga ŋuɲendi da taga ga da. Walla hadama me dara de. ثم استوى إلى السماء. Ken palle, Alla wa ɲoro katta kammun ŋa, nan xere xere ni katta kammun ŋa. فسواهن سبع سماوات. A ra kun laga ɲorondi, ni ya kanpatu ɲeriya. وهو بكل شيء عليم. O ken Alla ni tuwane, ti ho ho su komanten ŋa. وإذ قال ربك للملائكة. Biren simma, an kaman ŋa ti malikanun da. إني جاعل في الأرض خليفة. Genne Alla soxana ɲaŋanai, ŋuɲan xoten di, Alla ga ra daron taxu be ɲa hadamarenmun da. Ha? Gello haba, gello baba Adama. Gello kume kamari duna de. Ga ra daron taxu be ɲa, kona kuɲa saga no dangani. Kudo, ona to Alla do honta xawa de. Alla haqe, o maxa kini taga hoy de. Alla do ho honta xawa. Ton simme, Alla ga ti malikanun da. Ti ke, i woni Alla soxare ɲa, ŋuɲendi de. Ye go marane, marandini ŋuɲendi xoni. Na ŋuɲen marayen kini ke ŋa. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها. Malikanun ti Alla da, yalla, an ŋo sere ɲana di ba, i be go bonondini ŋuɲendi ba. ويسفك الدماء. A na horun jaxu. ونحن نسبح بحمدك. Na ɲo ku xo senundini, tan tiganden ŋa. ونقدس لك. O senundini an dangani. قال إني أعلم ما Alla ti ke hoto. لا تعلمون. An ŋa ta hibe tu de. I ke wonni, taga ho kurma be taga. Ken ta ɲana, koyo, taga hadanu ku moxonu de. Jinnanu pana ɲi ŋuɲendi yere. Ko ɲan xenu meya, na me horen jaxu, na me kari, na boronden gabe ɲa ŋuɲendi. Alla malikanu ŋarani, na le xata baka ŋuɲen kamma. I daga safe jin kamma. Ken da Alla ti wonni, taga kurumba taga, na wara ŋuɲendi. Malikanun ti, yalla ŋo taga hota na ɲana ŋuɲendi, xaribe ga wonna ɲa hori jaxenŋa. Koy hanano ku wara ɲa moxo be, Alla ti ayi. Nge hoto an ku ŋa ta hibe. Ngo ne hokuru be ke taga. Ken ta ɲana koy hananu moxo de. وعلم آدم الأسماء كلها. Ken da Alla da o baba Adama a ra ken taga. Na ɲa taga ho haram pareya. Na dinkondi, na gillondi, na haram barondi. A gilloye kamundi, tandume sogoɲe. A gijimen daroye sogoɲu ɲeri. O ya ga na ti 30 metere a gilloye kamundi. A gijimen daroye metere nu ɲeri. O haba Adama ɲi kundu ɲa. Hadamarenmen kamana naxasiya, giloye ndo dinkoye. Honne honne ga bakka soronŋa, honne honne ga bakka soronŋa. Na la wara i be ga na ɲa metere no yille, o na ti kenda, yugu gille. Ha? N ga ra metere no yille bagata, i nta xa toxon kondo de. Ha? I na giloye ke a saxa kam. Na ɲi hadamarenmen pana ɲi 30 metere ay kamundi. Yo, duna xoni korosinden di, o ay dimma kebe yi, hadamarenmun dalla kundu. Hara o koma nan bagayi, ken nan loxa. Nxa duna xore ɲeni. Jamanu wono, an ga na ku xirisu ŋa ra, an ti ni lemunu ɲeni. I de hendi loxoye, an ti ni lemunu ɲeni. Alla ti, i yonni soxana de ti ŋuɲendi, ken soxana hay, ke Adama yi, a ra taga na haramparondi, na dinkondi, na ɲa tuwana yi xa, na tuyindi honsu toxonŋa. ثم عرضهم على الملائكة. Ken bire a ri balli malikanun ŋa, فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء Ti ko honu toxono ŋa. إن كنتم صادقين. I na gari toxontoyi, nanti n ke nta ni ho taga. I be ga n pasan ku ŋa. Malikanu, i kun xonda sema, Alla ga ti ho taga, ho kuruma be tagana, nanti an nta ri ho taga, i be ga n pasi ku ŋa. Iblisa xa, a ra ɲa ke ŋo malikanu na kota, ŋa ke ni jinna ɲa yi. A ke ni janu bonsoŋe ɲa yi. O ti jinnanu ɲa yi ŋuɲen kamma, Alla batunu yere. I ga ri bara lambaten ŋa, na ɲa me karnden ŋa, na ɲa hori jaxen ŋa, Alla ra malikanu ŋa ra na li xata baka yere. I di xata ra sappi jin kamma. A ra Iblisa a lemane ɲa ni, a saranu ga na toxo. A bu cinne ɲa ni. Keta hi na illo malikanun di, i da wutu da daga kammun di. A ken ga xoro malikanu maxa kammun di, a ɲa xoyi malikanu moxo. Kibila kemiti malikay. A xayi batini xoyi malikanu ga batini moxo be. A bira moxo ɲa malikanu bira moxo ŋa. Bon, keta, Alla ga ti malikanu nanti woni taga ho kurumba taga. Bon, a ra ko malikanu ku dangana, a ra ɲa ke Iblisa wono. A ko ta ke na mani simma i noxon di. A nan ta ga na taga ko na ga na haso i ke ya. Ti ke nta maxa yanqana dangani. A ken da ke a ko i noxon di. A ga na haso i ke xoni, i ke nta maxa yanqana dangani. Malikanun xoni yaxalla, an ta di ho taga na hasu i kun ŋa. Wa keta Alla da baba Adama taga, na ɲa ke taga ho xoore ya, na ɲa tuwaana yi, bari hadamanu taga honu pasoro me ya ti tuwaaxu ke. I be tuwaaxu ga na xoora an xallen ŋa, a hasan ŋa. Haranparoyen nta n pasondini, giloyen nta n pasondini, daroyen nta n pasondini. Hadamanu na me hirini ti tuwaaxu ɲa. Ina ŋa daga classe baane ŋa, soro benu ga xara classe baane ndi, i sura ho baane ya xara. Nxa, examen ŋa na ɲaani go bakka me di. Hankama lemme wi di, miskina lemme wi di, banna lemme ŋi di. I so me kamma kopo baane ndi, i so taaxuno tabali baane ŋa, taaxo ho baane ŋa. Bon, ke an pasu ke yi, a to i ni kan kota, examen ŋa na ɲi. Jaabi ga na bugu, ke be toxo ga na wara su kammun di. Be sintara tu nanti jaxa ke an pasu classe su ya. Ken di pasu mon taxun kitene ti tuwaxu yi. Mo keta, Alla muna na Adama koyi ya, nanti an pasu jinnan do malikan su yi. Bara toxu be kinayi, ama ken me kini kun. Ken da honu ɲugo na koyi, ni to, i toxonun toxu lo Adama di, nxa mi toxu do malikanu ku do jinnan di. Wa keta a ti malikanun da, a do jinnanu, awa xara n tuyindi ku toxon ŋa. Jinnan faso be ga i na kota ken Iblisa yi. Xari n tuyindi ku honu toxon ŋa. Manxa, talla da yimenu wa koyi, malikanu ku yimenu tini, i ni toxonun ko. Bari malika nan gaba i nta hari me toxon tu. Xarala xoore, xalle menu ga classe di, i ya na me toxon tu. Nxa, i wo classe tana soron tu ba, i da nta su toxon tu. Kure lemu gajaŋanu, militaire nu, i ka, ku benu ga entraînement ɲaana do me, i ya na me tu. Nxa, a ɲi na suna kambane ɲi, nxa a ga bugu rakke biti bane, a ga ro rakke biti bane, a ga gollu biti bane, a ga nta hari me toxon tu. O malikanun xa i nta hari me tu. Wa Alla ga da Adama ɲa sere ya, a wa honsu toxon tu. A da ho warita, a wa toxon tu. A ke mina Alla da hono a koyi ya, ti xarin xibaare ku, ti ku hono toxon ŋa. Gina ga ni toŋontoyi, nanti n ke nta di taga ho taga i be ga n pasaxa yi. قالوا سبحانك. Malikanun ti Alla da, an sennaxu. لا علم لنا. Tuwaaxun to ku danŋa ni. إلا ما علمتنا. Ma ŋa no tuyindi ke be de, ama ku tuwaaxu kinoya. On ta tu de. إنك أنت العليم الحكيم. An ke Alla ni tuwaana ŋa, an ɲa ni hin tuwaana ŋa. قال يا آدم. Bira ken be, malikanun ga konto, Iblisa ga konto. Alla ti Adamu da. أنبئهم. An ke ni xibaare. بأسمائهم. I toxonun ŋa, honu ku toxonun ke da, man xa i menu toxonun ke da. فلما أنبأهم. Bira ken be, a ga ri xibaare. بأسمائهم. I toxonun ŋa. قال. Alla ti. ألم أقل لكم. Yala n ke ma ka xa da. إني أعلم غيب السماوات. Nanti n ke wo kanpatun pomuxunten tu. والأرض. A do ŋuɲen pomuxunte. وأعلم ما. Ŋo hontu xa. تبدون. Awa ke be bangandini. وما كنتم تكتمون. A do awa ke be hogondini. N ke a su tu de. Hay ti ke. Taga ho hay gari ke. A haso a xasu. Bara ken da hoto an kuma ken tu. I kun kuma ya tima nanti taga horini be kun pasi kun. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Walla ti bire sima, o ga ti malikanun da, xa maxa yanqe Adamu danŋa ni. فسجدوا. I su sujudi. إلا إبليس. O ka Iblisa. أبى. A ken bara. واستكبر. A dundaraxu. وكان من الكافرين. A ɲa hisirinŋa ley. A ti, إلا إبليس. A wure ni nxa Iblisa. Istisna munqati. An ta ti ni su sujudi ma Iblisa. An ta ti ma Iblisa, ke ma ni Iblisa xa ni malika ɲa. A Iblisa ti malika ɲa. Ha. An ti na malikanun su sujudi. Nxa Iblisa, ken bara, a dundaraxu. A bara sujudindi. Bara maxa yanqane. Bari, an ga na bara maxa yanqane, ke na ɲaana kamo. وكان من الكافرين, a ɲa hisirinŋa ley. Bari, kahiraxu, dundaraxu na mani sarna, kahiraxu. Iblisa bara, a ɲi ke darontaxu beri, a bara maxa yanqane, awa, a ɲa la danŋa ni hisirinŋa ley de. وقلنا يا آدم. Ken de o ti Adamu da. اسكن أنت. An ke nan taxu. وزوجك الجنة. An da ɲaxi yaqqe Hawa, a xa taxu arjanna di. وكلا منها. A xa hille yige arjanna di, neweya. حيث شئتما. Dingira su, dingira xa saga, arjanna banŋen su. Nda su daga daga da. Noqu su ga liga da. Karigano, a xa yigeno, a xa taxu no ŋa. ولا تقربا هذه الشجرة. Wa xa maxa tinto, ke i ti tiŋeyi de, i ti tinbane. A ra ke ɲa koyiya, i ti lasiri bane. فتكونا من الظالمين. Xa maxa tinto ke yi, ken palle a xa wa ɲaana du danŋa ni toɲandaanu ya de. A xa wa ɲaana du danŋa ni toɲandaanu ya. فأزلهما الشيطان عنها. Shaytana de i diren xasane, baka arjanna ke de. فأخرجهما مما كانا فيه. A ri bagandi baka hodi, i ga ɲi hi be di de, ke arjanna liŋe be, i ga ɲa di. A ɲi daga ni sabu bire, ni i diren xasane, ni bagandi a di de. Arjanna ke, Iblisa, a ɲa sabu bire, no haba Adama, a do ma Hawa, ni bagandi arjanna ke de. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. O ti da xa yanqa, a xa yugo na ɲa xonne ya, yugo danŋa ni de. Bari Iblisa ke, Alla da ken xata. A ga bara maxa yanqane Adamu danŋa ni. Alla ga ra ɲamari a ga bara, awa Alla da xata. A ɲa hisirinŋa ley, a ɲa kahiriya. Alla da xata ta taxo kamonde xadi. Ta ɲanqa na linŋu ɲende. Bara ŋa toŋo darontaxunde. Ŋa toŋo no loxontaxunde. Ta ɲanqa. ولكم في Keta. A yanqa. Nxa, kammun sege me ga kabaya. En toxora yala kammu ke di. Wa ken da ɲa Alla da, o baba Adama, a do Hawa, a ri wara arjanna di. Na arjanna banŋen su dagandi da. A ri xa jarabi, ti i ti bane, ti maxa tinto ken ŋa. Yalla i xawri kutawa, min tari kuta. Yo keta, Iblisa ke, a ga toxo da kamundi, a wara yareno, a daga ma a ga wara arjanna. Nan daga baba Adama do Hawa ɲi no. Ba ken xa ga ni taga ho mene be yi, a ra wi du yillana. Malika la i du yillana. Hadamarenme ɲaranti i du yillana. Kamala jinnanun i du yillana, malikanun i du yillana. Jinna la i du ɲaana hare, a ra i du ɲaana wulle, a ra i du ɲaana hadamarenme ŋa, a ra i du ɲaana musne, a ra i du ɲaana honsuya. Malikan xa ra i du yillana honsuya. Nxa hadamarenme ɲaranta yille. A da hadamarenmu beno, i ga tini soxo ɲanu ɲaniya, ti wo yillene, tonŋun ta di de. I nta yillene, soxo ɲa nta yillene. Ti n da muslim bunne yogo wari. N da bara hankata wuri, a kara. Yaxare xase ke xusa kara. Jaxa a ya yi. A ya yi musimbinne ke. Wori musimbinne ke a ya ni. Tonŋu yere. Soxo ɲaana ku, i do jinnanu ɲa ŋolini do me. Layidu ɲaana do jinna ke naxa. I ga ni n kari, n soro ŋa n xa kalli de, yabo. I ga ni n kari su, n kutu ŋa n xa kalli. O ke ta layidu ɲaana a do jinnanu ku naxa. Jinna ke a ɲillene, na li. Golli bure ke ɲa. A na ya musine, ma a na ya wulle, ma a na ya jarinte. An ku ɲa yo ke ŋa, a na ta ya ni. Ke ŋa ɲi ni jinna ke ni sutura la ke ɲimme. A ken se xanne ŋo an ku ɲa ke nta ke ŋa. Jinnanu ku yi sutura lo na ke ŋa. Nga jinna ke ma ɲillene na bugu xurayindi. A ken ta walle, jinnan sutura ŋa ke ŋa. An ga da ken karita, jinna ke karita, i xawa xa kalli. Nga nan ti xo na i ma ɲillene, tonŋu nta ken di de. Arabara be la ta yillene. I be ga yillene, ken ni jinna, a do, awa, malika ɲa. Keta, awa, Iblisa ke, a yi toxo da yare kamu, yala kamunde. A ga daga yala kamu, yala kamu ke, yala ke noxonde. A ri katta Adama do Hawa yi, ŋari moxo di ga nta tu. I ku ma tu nanti Iblisa be ga bara sujudu ni daga nanti ke ɲa ni ma tu. A ri na li nene. Awa ti an ko gina a ga munda, a ga n dume yere. Yere lingani de. Selle a ga munda, a ga n toxo yere. A ga ɲa ko yere taga honu kumme. Ha? Yitte yi wo yere, ti dumiye ɲitte. N ga ra ke ɲi ga ta na ɲama bugu yere, Alla nta xa baka xa na n toxo yere. I ti ha, ti yabo. A ga ti ke noxonto, xari na ko ya xay. Alla ga ra yitti tige be ko ya nanti maxa hari tintay de, a ra ke ɲa ko ya. A ga na katta na ke yiga na ɲa Alla maxa bagandi yere, a ga toxo yere. Ti Alla do ku ka bakiya, to maxa hari tintay. A ti ke ŋure nanti a ra ga taga, an ta mulla ga toxo yere. A ga yi wucine, wucile mana ɲaana yere. Alla wa ga bagandi. Ti na ga na mulla ga toxo yere. O yere yitten su daga na ga daga. A ga ta maxa ke yi, ke yi te, an ta mulla na ga toxo yere. A xoni ga mulla nan toxo yere ta, sara ga ga bagandini, xara duru xoto, a ga ni ga yitte kere me ɲiga. Ken da xo kappa yere taga honu. I ti ha, ti yabo. I to kuran ta tu a kutana. O kannay. A kunay dangani. Garen kamma. وقاسمهما. A kunay dangani kapak. Ti Alla toxon. Ti ke noxuru xulle ɲa i dangani. I kun kama simma, nanti taga horo saguna Alla yi nan kuna ti Alla yi garen kamma. Ke yani kita. A ke ŋa ɲa bane, i kun xota tento yitte ke yi, mi ga renmen kutu, mi ga yiga. Ay ga ra yiga batte be bane, a janna yiramu, a maxa ɲette, a su kampi bakiya, ni duru binnen toxo. Ɲa saxamu xore. I me sage, i toxo arjanna, i ti daru ɲa kutu, i ga melekene, i du ya ni du suturi. Ken da Iblisa di sagon kitidi. A daga. Sankiya. Ra ken golle ni kiya. Garan samuri bare. A wuru nan garan toxo bonende. ولكم في Ken nuqani Alla seri batte. ولكم في الأرض. Alla ti dangani. Ngi ma ka kabake. Ha? Awa, ke biren ŋa, a ga xonne ke, a ga tokki do ke ɲe de, ni ke kuta. Wa ke biren xa yanqa, a ga su yanqa. An ku ŋo, Iblisa wo, a ga su yanqa ŋuɲe ke de. ولكم في الأرض مستقر. Sabatira wa ga dangani ŋuɲen di. ومتاع. A do daga me wuti. إلى حين. Kata wuce, a gon nalli, wu haqqe wa bira ŋuɲen di. Ken noxon di, i be ga na ho sere ɲa, an na sagene haban kande, ken ga na arjanna. I be ga na bure ɲa, an da yinbe ɲa di de. Nda kaso tana dabari. O garin kuta an da no ɲa. Ke biren ŋa, o haban kande minay arjanna. Duna heti sere haban kay de. Alla ga ro haba taga, a da wara arjanna de. Ken di, an paban ka maxa mungay de. Maxa mungu an paban ka ŋa ti wande haban kay. O na mukaxu ɲa yere, o na kaso ɲa. Ha? Duna xeeri ke, xeeri buccinne. Laxara xeeri ɲene, xeeri dumanten. Nxa duna ro ke xeeri buccinne, kiɲen kona soro marasa. Nga Alla kutana, nga faren kutana. Do ke xeeri buccinne batte. Ha? Anta to kamma. Anta kitene tampiye halle. Ha? Anna tampi, anna tampi, anna tampi. Anta kitene. Wangana kita kata to kamma. An ke ndiga mukkaxunga, wande jamanen di. An ga da xeeri be kitano, an da sima an na kara, an da ɲa ka tagayenga, golle xoore ɲangenga, wande jamane ke di. Ha, reflen li kiɲe na an toxono. Yo ko sa laga. Ha? Hari montoro sere be ga an kitten ŋa i ra wala ka bakanga. Portable sere be ga an maxa i ra daga ŋa. Complet bare be ga ŋa. Dan pita avion ni. I ra ŋa ra an jamanen di. Ken xa na an ke mugu an jamanen ŋa. Amma ho da bari kara. Hari complet bare ta maxa kara. An kara milliard in kita wande jamanen di. An da a tagano ɲa. An ga na doppe kara. Alli kota sagamu pe. Sagamu kempa. Wa hadamarenmu, o haban kanne arjanna, Alla do tagano warano. Dunare yere o na mukkaxu ɲa, o ri golle ɲa yi. Wona golle sire ɲa, o sagene kata haban ka ke. I be ga na bure ɲa, an da yimbe ɲa di. N ga na mungu karay, nan toxo tunŋa ŋa, an da no ɲa ɲa an karay. Hari sebe ga na tanda, an ti gira xalisi kita yere, xa girin kamma, n da kita yere, a yigene yere. An da kita yere, a yigene yere. Aywa. Bismillah, jokay. I da Alla refle ŋa, i daga an kanten seri kara. An xalle ɲaana mana xay. Nimisa mpe. Nimisa duro. Wa sere ga na i bakka dunari. An bugu moxo, an xoto hari refle xallen ŋa. Bari refle gumu ga na ri tanga. I na tapo, tapo ke be ga an tande, suluye ke be ga an tande, ko yo ken to ga an tande. Makamo. Ha? Dereke ke do ŋono be ke be ga ŋa, i nta ken toxo ŋa. Ha? Ŋa na monto sere ga nta maxa yo ken toxo maxa ŋa. Monto sere ga na maxa yo ken laga na ŋa. Portable laga xote ga na maxa yo ken laga na ŋa. I wa litini. Ŋa ŋa ne baka dunari kata laxaray. Hari tepu petu petu i nta toxo an tanga. An ga kara da kubenu toxo i wa su wara kara bakan. Ha? Na yiran xunante yigo meleke an ŋa ta. Ko habane. N ga na gabo, i na ɲa sikkoy. Ko hanu sikki ni meleke an ŋa. Ha? Milliard gume ɲani ke koy. A hay daga na ni milliard ke su toxo yere. I ra ko habara melekay. I na ŋutu na daga ŋara ŋuɲe ŋuɲe. Ha, ama refle sawa. Ba ga na ya ŋara ho wara kara. Anta de keɲeno. Ŋa ma ho wara no ka. Kaburu ŋa ni kumme be. An do ho ga ma kiɲeno. Anta ho ɲini no de. Kumme be ga ni, a lexinteni, a xidinteni. Hibe ga a ɲaxara Qur'ana no, ken nan golle sireɲe. An do golle ga ma kiɲeno, bone dan xoro. Sebe ga na wandi jamanen di. An ga ra xalisi ŋa ben kita, an da ri ti kara, an da ri ti kara, an tagandi, an da noqu noqu bo, an di taga. I ga na ke refle kota ba, o di kanga ba. Ha? Anta tele ŋuna an sanga sorunŋa, kara. Anta tele ŋuna an bitikinunŋa. Anta jokina an golle ŋa nonŋa. Aramani toro. Da refle ya koy ho fanya. Barange mamu ga an karay. O haban kanne arjanna yi, laxara, o haban kanne noɲe. On golle non dangane. Duna hiti o haban kay de. O na mukka xuɲe yire. Be sunu haqaren toxo yimme de. N ga na sima yirani hinsuya. Nan jonko i dunayi. Nan jonko i dunayi. I ga nan xoro bakari kota su. Aha. Anta ho ɲina an kane de. Arno daga kisken. فتلقى آدم من ربه كلمات. Alla gemendi, ngilli kamanga, digamuya. فتاب عليه. Alla tubi a maxa. إنه هو التواب الرحيم. Ati tubi ligananga. A ni hinna xerexerenten tunkanga. O keta, Adam gara wari, ira mukudo maxa ɲa tukusu kampi bakiya, ira tunanti sanki. Ken biren ŋa, a da Alla da a toyindi digame, a ga xaba Alla ɲaagana ti duwawu be. A xusa sageri halle nan tuubi, a da Alla ɲaaga nan tuubu saga Alla yi. Sen naxu ŋa an da Alla, batu hosun tama ga nta an ke. O ku ɲa du dangani toɲandanu ya. O do du toɲa. Ken da Alla tuubi maxa. Bari Iblisa, a ken ga ra Alla kuta ma dunŋe sagene di halle. A dundaraxu. Ken na ken taxe bonondi. Ba Adamu ga ra Alla kuta, Adamu sagene di halle. A ken da tuubi ndi gamen ko. قلنا اهبطوا منها جميعا. Baka kamu ke di. Baka suko monte. فإما يأتينكم مني هدى. Amma kanda i ga na ri axa yi, فمن, na giri ke noxun ŋa. فمن تبع هداي. Kebe ga na tokidin kandayen ŋa. فلا خوف عليهم. Kannen nta kun maxa. ولا هم يحزنون. I kun ma ɲa ti wo sununu xa. Ken biren ŋa, axa su yanqana. Iblisa din kuta nda xata yanqana. Awa, an xa do Hawa, axa din kuta nda xa yanqandini. I na xa su ɲanqa, axa linŋu ɲendi. Awa keta, ŋonni farun xiya xa yi, ŋonni kitabu ɲanqanda xa yi. Fiyo na tokkidon kandayen ŋa, an ga tokkidin farun ŋa. Ken biren ŋa, kannen nta kun maxa laxara kota. Sunen ti maxa, yoni sage ke arjanna di de, ke arjanna bane, yoni saga di. Arjanna linŋe ke xoni, an na tago dangane. آمين. والذين كفروا. Wa ku benu ga na hisirin ŋallaxu, ga hisirin ŋallaxu. وكذبوا بآياتنا. Nan na kanni to kayinun ŋa. أولئك أصحاب النار. Ku ɲa ni be dunkonu ya. هم فيها خالدون. Ku ɲa na dumanu ya. Himbe ke di, an no kisi ken ŋa. Keta xoni, kankarin toxo bane. Xari ya xalli batu ŋuɲen kamma, i be ga na batu, mbane, an ga da ŋonni ro ta ke di. Axa haban kaɲa. Xa ho garin kuta, awa ho ntaxa ken palle de, nga kara, nge kutayen kamma, kayiraxun kamma, illa kappaxun kamma, munahaxaxun kamma, awa, yimbe ke ani kasonŋa, an ga woro nari, bakken ta di de. يا بني إسرائيل. Alla ti Israila renmu, اذكروا. Axa xille, Israila ni koy, Israila ni Yaquba yi. Yaqubu, Nabillahi Yaqubu, i ɲa ke ɲa xili ti Israil. Israil ni i xanne ɲa. A wure ni Abdullahi, Alla kome. Israil wure ni Alla kome. Alla komo sere lenmo. Ke biren ŋa, Alla wa kono Yahudiyanu ko a xiri yere. Bari faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam, a ga ri Madina, a ri Yahudiyan xabilanu sikki su ɲi no. Bon, ke ta Alla ko na Yahudiyanu ku xiri, i maxa bara dina ke yi, i maxa ɲa sabu wuren ŋa, i ga wo soron barandini. Bari ku ɲa ni xaranŋana xasun ŋa. Duna saxunten ŋi ya. Ken di, Alla ko ni xiri ti haba siren toxon ŋa. Bari haba ni Yaqubu ya, i ga ti na da Israil. A ko ni xiri ti haba siren ŋa. Bara ŋa na siren daro, digamen di. A ga na saxamu. An ta ri to keran ŋa. An ta ri saxamu to xa ɲaxen di. A ke na ko ni xiri ti haba siren toxon ŋa. Ke be la ŋa na ti siren da ŋa ni. Ti dolomina na lemme. Ha? Haya na lemme. An da mani ho sere ko ne ke da goru gana ɲana kadi. Ha? Hada haba gana dolominni. Hada gana hayini. Ha? An ŋa ko ni ga ken kadi ti ken ŋa. An ta kadi nan kalle ŋa kadi mine. Nka, sere ŋa na ho ho sere maɲante. An ga na xiri ti haba siren toxon ŋa bane. Aw maxa yanqane, aw saxamu toxo ɲaxen di. Kini Alla ko na Israila nun xiri. Yahudiyanu sere buru. Sere maɲanto ɲani. Ha? Alla di daro digamen di. Ni daro, ni daro. Ha? I na hayi n tokki do faren ŋa. I maxa faren soxi de. I ku ɲa ni xaranŋanun ŋa. Duna saxunten ni i ku ɲa yi. I ku ŋa na faren kuta. Be so balla faren ŋa. I maxa ken dabari. I n tokki do faren ŋa. I ya ni xaranŋana hananun ŋa. Han xa imamu guda. A ke bane xiri. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي Alla ti Israila renmu. Xa simme, n ke neema ŋa, neema ke be. أنعمت عليكم. N ga neemandi ti ken ŋa axa maxa. وأوفوا بعهدي. Axa n timmandi ti lahidu xannen ŋa. أوف بعهدكم. Xa na timmandi ti axa lahidun ŋa. وإياي فارهبون. Xa kanu n ŋa, n baane, Alla da lahidu ɲa wutu. Faare su ga ri duna di, Alla da lahidu wutu a su danŋa ni. Nanti faare lagare ŋa na di, ken ni faare Muhammadu Lamini ya. Ha? A ken diinan ŋa diinan su tu sana, wa su buron xana. Faare lagare ŋa na di, na xa toxo diinan su di, xa bugu ken di, a xa toxo do faaren batte. Ken koni faaru su da. 313 be ga xi, 102, a kona a su danŋa ni. Nanti faare lagare ŋa na di, xa bugu a xa xallen da xa toxo de. Kemina Alla hay kona kiɲa sagi da i tarondi. Xari lahidun timmandi de. Lahidu ke be. N ga da ke lahidun ŋutu a danŋa ni, n xa na timmandi ti axa xallen ŋa. Na xa tuga ta hillo. A ga da diina hana be ɲa, na ken barajin kini axa yi. Nanti la xari, na faaren diina ke golle, na ke xa barajin kini axa yi. Arjanna kano hille. Ken na kini axa yi. وإياي فارهبون. Xa kanu n ŋa n baane. وآمنوا بما أنزلت. Xa toxondi ti ho ŋa, n ga da ke be yanqandi, ke ga ni Qur'ana ke yi. مصدقا لما معكم. Toŋondaana ni, ho na ŋa ni, ke ŋa kappa xa yi, kitaabe ga xa maxa, ke ga ni Tawreta ŋa, Qur'ana di na ke toŋondi. ولا تكونوا. Qur'ana mari, na Tawreta garandi de. Qur'ana di na Tawreta toŋondi. Nxa golle nta ɲaana tay de. Golle ɲaana ti Qur'ana. ولا تكونوا أول كافر به. An kun na maxa ɲa hisirin ŋalle hana ŋa ti Qur'ana yi de. Ti Qur'ana. An kun pana ga da baray. Awa. Illa kapanu ko ballay de. I kun ma xara, i nta hotana tu. I nta Alla mpeti. An ku benu ga na xaraŋa na hananu ŋa, a ga Alla mpento. An kun ma hisirin ŋallaxu ti Qur'ana ya de. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Xa maxa haraxundi ti n aayanu ku ya jonko loxe ya de. وإياي فاتقون. Xa kari n ŋa n baane, Alla da ke gongo ɲa katu. Yahudiyanu ŋa, xaraŋa na hananu, nanti, Alla mpe ke, tonŋu ke, i maxa haraxu garen ŋa de. Tini aayan paraxu jonko loxen ŋa. Ken ɲa hay, na duna mun na hanŋutu, na laxara wara. Laxara ni jonko xoren ŋa. Duna ni jonko nen ŋa. Na duna wutu na laxara wara. Ken ɲa hay an da jonko nen paraxu jonko xoten ŋa. Xa Morin Talibo, garanto ko ra ke a wutu, awa i na ti an da ŋa ni, ta lay me to maxa i aayanu ku jonko loxondi. Ti kun xalle ni Qur'ana yi. Alla n toxo ke be ga ni ke. N daga xo ma 200 000. Alla xa to maxa i aayanu nga ga jonko loxe ya. Alla n toxo an ga diga ke ŋutu 200 000. Ken di wuti ko maxa. An daga seytanen toxo wuti wa, an daga Alla n toxo wuti. Morin Talibe, an ŋo Talibe ke wure tuwa. Talibe ke da bo kanni ɲi. Ti mori muru ndana. A na mani murunu, a daga Alla n toxonu ɲa muru. Do jamane noxon ŋa, do debe noxon ŋa. A ni xobo, a na ri golli ti ya. An ta Alla n toxo muru de, a da seytanen toxo muru ya. Ke bala Alla n toxo so Qur'ana di. A so faren padi sunni. An ga toxo sere ti murunu Alla yi, a so Qur'ana di. A so hadisun di. An ga anta hullo nan an ta andi. Debe ti debe. Jamane ti jamane. Tandi ga Alla toxo muri. An ga mani muri. Qur'ana ga maxa. Ma Qur'ana tangante nga ɲimme nga. Garen pe. Ho kono gare halle. Ti Morin Talibe, modi murundana, a da mani muru, tawra Alla n toxo muri, an ta ra muru de, a da seytanen toxo muri. Ti Alla yi me ti ti, i aayanu na maxa gage ti jonko loxe. Hay, an ga Alla ɲinan kane. Morin Talibe nta kanna Alla yi. Ha? An da wara ko ke gare hitini Alla yi. Sere be ga sago ke Alla xoore na gare sago ke ŋa. Manna ken kaɲan. Ha? An ken be ga worne a nan nene nan xalisun baga nan maxa. Nan pajun bonondi ti wan pajun sorondi. Ha? Alla ga ti ya yanna maxa gage ti jonko loxe ŋa, a wure ani, an na maxa duna wutu na laxara wara. Laxara ni jonko xoren ŋa, duna ni jonko nen ŋa. Maxa laxara haraxu duna yi. A ken pay ko na ken ɲa yeke. Xa na toron paxlen pay, ta la imanti, i toxonu na maxa gage jonko nen ŋa. Ke be ŋa, i ke ra nta loxondini. Tanpille wujunu wa ni. An ga ra wa da i na dabari. An ga ra nta da xa, o na raxe wara. An ga xa gi ken na miso, a na tawa ke be ŋa dabari. Moxo tana ga nta tanpillen palle, o na muru. A garanda de, an ga ra tanpille ke muru na kene. Ken na gara muso ɲa yi, an pa jumbolo. Hajin ta soro. Wodon talibo da, sere gabe haju bonondi koy. Da gabe haju bonondi. Da yaxunun kutu, i da kanun kara, i da naburun bonondi. Naburu gumu ɲimenu, i da xenundi. An da miliyonu, an na wutu katiya. Ha? Ti warjaxen saxare ŋi maxa. An ga da miliyon kita da, ama warjaxen saxare muru. Ha? An gollini, an ta jogini an golle. An na ke miliyon wutu dali ken kara, garante kitendi. Ti warjaxen saxare wa maxa. A ga na ya maxa, i men ta duna su hirini hina. Ha? A ken ta xarisi mulla wa. Ha? Ani kara, i kan su ɲa xarisi gume ke. Ani debe su ɲa xarisi gume. Kene na nanti warjaxen saxare ŋa maxa. Xa miskine, an nuxuri samunte, an ke me maxa ho jonkonta maxa. An ŋa soron nenene, ni xarisun daga yati warjaxen saxare ŋa an ke maxa. Ken xawu yaxanta wure tu ke ŋa. Modin Talibo. I da sere gabe a kan kara koy. I nta jotene, i nta hammini. I saxunte nta laxaran pi me. Sere be saxunte ŋo laxaran pi ŋa. Nanti ku ke harame be ŋo kuna bagu soro maxa na yiga. Nduna newta. Kumbane Alla warni tinda suya. I ga na kentu. I saxunte ŋa yi. I wa ɲaana. Ha? An ke ŋo sere su demana. Hayanu ŋa na dangi demana. Sere kallanu ŋa na dangi demana. Ha? Yaxu kutanu ŋa na dangi demana. Ho ga kiɲaŋa, an ti, aha, Alla o ken dangana. O na hay. Ha, inshallah, o na hay. An na ken sarana Alla mani. Ha? Na kama nene. Ha. Inshallah, a yaxe baka. Inshallah, a yaxe baka. An ga yera yaxe buguni. Wa Alla ti, xa maxa an ŋa yanun paraxu, jonko ne ŋa, xa maxa duna wutu. Awa, na laxara wara de, a wure ne ke yi. Nxa, ku garantoro ke he de. ولا تلبسوا الحق بالباطل. Xa maxa tonŋu ɲaxami ti garen ŋa de. Tonŋu a do gare, xa maxa ro meri. Alla ti farente, xa toxo ken kama, ke ni tonŋu. Ba katiti, katiti, kati imeti, xa maxa ro tonŋundi de. Bidiya, xa maxa ro sunnandi. Bidiya jeni garen. A ga na bidiya lo sunnandi bane, a ɲime, sunna ke bo nama. Xa kari bidiya ke de. وتكتموا Kini الحق. Kurumanu ku. Dina kurumanu ku. Kari haya gani toxon. Xa kanpe kan xayi, Alla ti farenti. Dinan kanpe ni ke ɲa. Xa maxa tonŋu ɲaxami ti batara ŋa de, batara ɲa ni garen ŋa. وتكتموا الحق. A ga wara tonŋu ke hogondi. وأنتم تعلمون. Na ɲi a ga yimenu watu de. A ga tonŋun tu, a ga na tonŋun pogondi. A ɲi me watu, ke ni sunna ŋa de. Fare ne ke ya de bari de. Nxa a. Ke ni katino xalle ɲa. Hulane ra ko xalle ɲa ni ke ŋa. Ke mi to ko xalle ŋa. Katino xalle ɲa ni ke, an ko xalle ɲa ti ke ŋa. An ko xalle wariya. An ko xalle xa ntari. An ko toxo yi men tari. An ko dinan kitabe ke su ŋuɲini na ɲama. An ta ga toxo walla. A ga toxo ntari, a ga haba toxo ntari, a ga ma toxo ntari, a ga xaramoxo toxo ntari. O ku xalle ni ke yi, o ku xalle ni ke yi. Ke ni hulane da ko xalle ni. A gilli ke ŋa ko nan ke ay men ta nanti, awa, kille ŋa de. An ti na ya na Alla xallen do faren xallen kanda. Nga ma ken kanda ma ti to ku xalle. An ku xallen ko ni ke yi. O ku xallen ni ke yi. Gilla gara ken ko bane. An ta hulla an ta andi de. Daga de. Kene kama ko kore de. A ɲi me wo tonŋun tu, a na yille ken toxono. Ke ya ni faren sunna ŋa, a wo kitaaben su di. An ga na ti ken ni hulanenu xalle ɲa. A hulanenu a ni faren sunna n kamanun ŋa. Awa kun soro. I kun xallen ŋa ɲa Alla xalle do faren xallen ŋa, elle i kun xallen sirene. O ku xallen ni ke, o ku xalle ke na kan kitaabe di. Maxa tirindi ke ŋa de. An ga ra tirindi ke ŋa, an na gajaŋen kutu. Xenxena modinu. I nta tirindi dalle de, i nta dalle piri de. Xenxena modinu. I ga na kana ti ke ya no ku xallen ŋa. An na yille modin tirindi xari ti yalla, o xalle ke dallen na minna. Kantan kare. An ga ra ken kota modi ŋo kare nan maxa. So gilli danŋa. Ke xa ni mani tirindi moxon dambe, ke ni mani siren dambe. Ha? A ri mori loxo i kara, a ri mori loxo. Na mori loxo. Xara xiri. O na tongen taxuna ya. An ku sasa lemunu ko a xa ta yaguni sire. N ke mori loxo. I ke ma loxo de, i ke da tirindi. An ke da tirindi ya. N ke da tirindi a ga ra kebe ko a dalle ŋa yi noxu be a na koy. An ke ne mori tiri dalle ɲi me. O da tongen xennu nanŋa. O da tongen xennu nanŋa. Awa na tugana de. Na mori tirindi dalle ŋa, a ni tonge ke tugana de. Aha. Misiru wo xenxena jamanu ku di. Juman ko taga an ga na da almami ɲa xutubande. Taxu de. An ga xeeri mundandu dangane. Fare ɲa nta na salli. Tangaro misira ni ta hari almami ga na xutubande, an na giri an na salli. Faren xalle ni ke ɲa de, sallallahu alaihi wasallam. Nxa misiri wo xenxena jamane ke di. An ga na kiɲe kun misiru di. Juman ko ta na almami toxo xutubande taxu de. An ga ta ŋo salli ni ta a ɲeme. Juma ŋa ɲeme ta yo tongen xenu nan kam. An na tuga la kamin, an ta gilla ŋa ma tuga. An na tuga. Ti o ku xalle. O ku xalle. Ti sere nta salli na almami to xutuba na ngen salli. Tonge ɲene. An ni tugana de. Awa, xara dallen koy ŋa. Qur'ana di, hadisen di. N ga na dallen ŋari bebe na tuga. Dalile ɲi me. Ke ma ka wasere koy. Ti modi na dallen koy ya. Ha? Kele mine ma ka wasere koy. Kini mani sere lambe. Na tonge taxu nan. Kebe kaba ko de, Alla ti tonŋun do gare, kaba ke ɲaxami ɲeri. A ga wara tonŋu ke hogonde. Tonŋu ke ne kan kay, Alla xalle no faren xalle. Dallen ŋo hibey, ken na Alla xalle no. Dallen ŋo hibey, ken ni faren xalle no. Xa dallen ta hibey. Ti modin ti ta. Ti o xaramoxo yigo ti. Ti xaramoxo xoore yigo ti. A ga na xaramoxo xoore ya walla baka ba. Ay faren baka ba. Ha? Xaramoxo xoore digaame do Alla digaame ngirindi ma do faren digaame ngirindi ne. Kene kaba koy de. Ken xenna dun kono ma to go wulli ne waxati be. An na ko tan koy. Ha? O go do yimme kitana ke gare waxati be. Alla to ina de. Ha? Ken xenna jamane ke ke, ay. Alla ti faren ti, a ma kata hamini lew. Modin tiyani ta, modin tiyani. Ha, kati ti. Kati yimme an ti. Ha, kati yimme an ti. A ɲi me. Dina ni ke ay de. O maxa xenxena dina ni ke ay. Ti modin ti. Modin ti ta ɲi me. A dallen ta murini. Kitaabe di, an ta murini hoho di. A ɲi me. Ha, kati yimme an ti. Ha, kati yimme an ti. Yebo kati yimme an ti. Modi xoore ke xodi. Ay yimme an na ko. Ha, ɲi me. Kati ga da kebe ko. Girindana o ke ŋa ba. Ken ni Qur'anan xote ɲa yi. An na haqari siren kinoya. An no lagarun soro. An no di kanda. Naam. وأقيموا الصلاة. Xa ra sallen segende. وآتوا الزكاة. Xa na jakkan kini. واركعوا مع الراكعين. Xa ga salli do sallanun batte. Xa ga ti xa ruku do ruku anu batte. Ruku ke ni sallen golle ɲi goy. Xa na xa xurungolli ga do xurungari ga nun batte. Awra na xa salli do jaman batte. Bana salle, faren sunna hiti de. Ibn Mas'ud, a ta a ga na jaman sallen toxono ta, a ga ra misirin sallen toxo ta, a ra faren sunnan toxo. A ga ra faren sunnan toxo no taxa kahiraxu. Koni moxo yogo ti taxa sanki. Faren sunna ɲani misirin sallen ŋa. Yugo, balexuno, i sallirani misire ɲani. Farda sallu ku karagi, i salli misire ɲani. Nan toxo an ga misiren xiri xanne mugu an tarni, sallen tanta de. Noxon su sallira, a koni da ragumu ɲa dangani, an ke taxen ta. Misire ga ta noxo be, a koni ku ɲa dangani. An na gunne ɲa ri salli waxati nda ɲi, an ŋa salli. Ganni ŋa, salli waxati ŋa na ɲi hari gunne ɲa ri, halli ne kanu ɲa ri, an na ri misiren. N ga salli noxo su misiren ŋa, an sallen taragete. N xa fare mantono, Alla da newe ɲa kundangani. An ga na noxo su salli waxati ŋa ra ɲi no, misire ga nta no, an nan salli no. Ken newe ɲa sabu ya, konun taxa ken hari misiren di. I kompo malinte ni misiren ŋa de. N xa intarni. A ti noxon su sallira. Jaman sallen ŋa jibi naxu, Alla hay ga ra ko Qur'anan. A ti xa salli, do sallanun batte de. أتأمرون الناس Yalla an ku ɲaana soron ɲaamarini ba? بالبر Ti sorontaxu ŋa. وتنسون أنفسكم Axa na mungu, axa yinmenu ya. وأنتم تتلون الكتاب No ɲi, axa wo Qur'anan xarana. أفلا تعقلون Yalla axa nta haqqanne ba? An ku modi no. Axa na soron ɲaamarini ti ho siren ŋa. Xara ke ɲa ke a siren ŋa. Xara ke toxono ke sire. An ku ɲaana kitabun xarana. Ha? Ke biren ŋa wo. Axa ta xarane. An ke me ko nanti soron na ti ke ma ɲa, an ke ko na ɲa. An ke ko nanti soron na ke a siren ŋa, an ke nta ɲaana. Ke biren ŋa haqqane nta an ke maxa. An ta tuna ti yaxe be ga maxa na soron pay, ke me yaxe ɲene xa maxa na an pay. An ti haqqane kitana. An ga wo soron kabana ke be, an ke me ga ɲaana, an ta yagunu. An ma saxamu Alla yi. An ma yagu malikanu ŋa. Alla komo ku benu yaxen bosote ŋa ŋa, an go kirana kone joni ti ke ma ɲa, an ke xa yinme go ke ɲaana. Ha? Ke ɲa n xawa? Ha? Kawanda na wajinda na nge na giri na salli na sigi misiren di. Jaman kane ti sigar tin paramunte ɲeni. A haramunte ɲeni. Awo seren ŋa tunini, awo seren kalli. Alla yinme a na ko Qur'ana di: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Xa be xa du kari. Alla ɲa hinna na i taxay. Sigar ti, awo seren kalliya. An ga na mini, an da an du kari de. Sigar ti minana, du kallana ɲa ŋa de. Sigar ti sere here, xa hata ide, an na kuta an kite la an jibandi, an na pakke magandi, an na koy soron ŋa. Aywa, nge me xolu wa mini de. Pakke nti ge me kirandi. An ke do ke digame o, ke ni mana xaysa. Ha? Na soron sagonde Alla kutay. An ke nda sigar ti mogono ndi soron na ŋa ni tina toxono a sere he, awo sere ŋa tuna, awo sere kan. Alla xara o du kaba, o kaba, awo du kallen ŋa. An na yille sigar ti mbagandi, a da nge ŋa na ke mini santa ken tuxan noxondi. Ha? An ta muku ti ke ŋa sa. Kan ke na yille pakke mbagandini, an jiban na ken koy soron ŋa, ti pakke nta nge yinme kirandini. Ti jarabu ɲani de. Gebe xoni ma kata wallahi na. Jarabu ɲani de. Nda ke bataran xanne mugu. Ha? Wa ke sere ŋa be ɲani. I xarantoni, xaranŋen jukku nti di. Xaranŋen jukku anti di. Koni moxo sire, ɲa moxo bure. Koni moxo sire, ɲa moxo bure. N ga na bugi batten di, ay, an kutuni diya. N ga ni wari misidun di. Mala, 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 mala. Ha? N ga na digi kanun di an saxamuno. Ha? Kati kajani yere. Yabo ke, kati kajani yere. Ay, a ga sankuwa. Yere hiti. Inta yaqqe ni ke kundu. Messi pay ke be yimme ŋa, ke pay a yaqqe yimme. A da ɲaxaru ɲa hay ke kundu. Yere yimme na kan. Ŋa tu. Ka wanna na kore ka yere yere, yebo ke. A kan yere yimme. Alla ti ke be ŋa an kun ta haqqare ne aba. An ke be ga ka wande ŋa misire noxondi, ti hijabu. Ta Alla wajibi ɲani, Alla farda ɲani. Ha? An ke n kaŋo kundu xadi. Wala tan kuɲana soro ɲaman ti ho seren ŋa. A ga na mungu a ga yimenu ya. Na ɲa ga kitaben xarana. A ga ta xarane. واستعينوا بالصبر. Xa ra deme muri ti sabarin ŋa. والصلاة. A do salle. وإنها لكبيرة. Salle ke ni ho xoore de. إلا على الخاشعين. Ma maxa yanqanton kamma, ma Allan kannanun kamma. A ti salle, a ga ti لكبيرة, a wura ni لثقيلة. Salle ke xote ɲa ni de. Xa ra deme muri ɲa ti sabarin ŋa a do salle. Hi xote su ga ri, an ga na sabara wure, a wo newunu. Hi xote su ga ra ŋa, an ga dumi salle ke kamma, a wo newunu. Nxa maxa salli yalla hi xote ke n giri ba kan kamma de. Xo yugonu ga ɲaana moxo be. Hamira hi ga ra n kita, ti diga arakaru hili salli, a wo gilli. Hamira hi ga ra n kita, diga sadaxa yugo bagandi, a wo newunu. Ke be buga Alla xanne maxa de. An sallini Alla dangani. Salle ke halle an na Alla ɲaga an pamira hinga. A na newundi. An sabarini Alla dangani. Alla na hamira hike a na newundi. Nxa maxa salli yalla xota ke n giri. Maxa salli yalla hamira hike new. An ga salli ta yalla hamira hike new. An di nan bono. An silamaxu n bono. Sallen nta ɲaana duna ho dangani. An sallini Alla da. Batuye ɲaana, ɲaana Alla dangani. A xalasini Alla dangani. Sallen palle an na Alla ɲaga. Siraxan bakka Alla dangani. Siraxan mugu halle an na Alla ɲaga. Nxa maxa salli yalla ke an do ke duna n pamme n giri. Yalla an na nabure kita. Yalla an na yaxare sire kita. Maxa diga hiji. Yalla an na nabure kita. Yalla an na yaxare sire kita. Maxa diga Alla batu, Alla batte ho, ho nta ɲaana duna n pi dangani. N ga na ke ɲa ta, awa, an di nan bono. Alla ti xa deme muri ti sabarin ŋa a do salle. A ti xa salle ke xoteni de. Ma sere maxa yanqanto. Hi be ga ro sallu ku karagi sallini. I waxatin ŋa. Ti sennaxun ŋa, i dingiran ŋa, a ma gabo de. Jaman kota, honu me nta wali misire ni ma kallen kota. A ga da ko ti ka ti kara, a yoni ken jana danga i na wari misire ni. A ɲi me de. Honu xa misiri salle, awa, mandayi salle xore ŋa na kiɲe de, bana salle. A da salli tugune, fonu misiri salle ne ku hille. I nta walli misiri ɲi me di lew. Ma bana salle, awa, a do salli tugune. Ken Alla ga ti salle ke a xote ɲa ni de. Waxatini ku karagi. Ha? Na ɲa ti sennaxun ŋa, na ɲa ti ɲamoxon ŋa, na ɲi ɲaŋaran ŋa. A ma gabo de. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Maxa yanqanton ni koniya. Yemu ku benu, i ga dankanaxunu, nanti kunni, i kaman gemme lamaxanu ya. وأنهم إليه راجعون. Wa i ga dankanaxunu xa, nanti kunni saganu ya kata Alla yi. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي Alla, a kuna Israyilenu, a kuna i xiri hanta de, a ti Israyila renmu, xa simme, neema ŋa, neema ke be. أنعمت عليكم. N ga ra ke neema axa kamma. وأني فضلتكم على العالمين. N ga na tu n ke da axa haso, awa, duna dunkonu kamma de, axa ro sere su ga ra me yi duna di. N da axa haso, a su ya de. واتقوا يوما. Axa n kanu kota yi. لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Ɲonki nta tugandini bakka ɲonki maxa, honne su ya de, axa ra kota, be su an sikiti yime. Ha? Habe nta sorono lemme, lemme nta sorono habe. Xarlemma nta sorono xaramoxoy, xaramoxo nta sorono xarlemmay. ولا يقبل منها شفاعة. Kanjo ne nta ragene ɲonki maxa. ولا يؤخذ منها عدل. Maxa ŋa sare nta ragene ɲonki maxa. ولا هم ينصرون. I ku moɲa me demandanu yi xa, ga ra kota nanti, o na me dema, ay. Duna a ga yi me demana gare ke be kamma, a ɲi me de. A ga na kara, me demande, laxara kota antano. Ha? Xaramoxo nta munda i na xaralemma ŋari, xaralemma ɲi me nta munda i na xaramoxo ŋari. Nxa Alla ta toxo a xadi de. A wa xa jakuyan xirini kata me ya. Na laxa sigini me wure. An ga ra layidu me wutu a da. Ha? Ayo, an pay a hay ke. Saxabun pe, Alla ra Qur'ani, Qur'ana yere. Ha? Nan taxa hohon ta soro meya. Alla xalle ɲa ni tonŋu, ken ɲa sabatinteni. Nxa an be ga ra nene ligondi, o ku xaramoxo xalle, o xaramoxo xalle, ke be xoni ga na do ken di bane, an kisi. Ma yugonu ŋa daga tari xaburu noxoni ta an ta tirindini. Ko n daga xaburu noxoni nan sage hina. A ga ra xibaren ko da. Mana Qur'ana di, mana hadisa ɲa di. Ha? Ti kati xallemu, ku ŋa na kara koni, direct arjanna ni. Ha? Har xabura noxoni n ta tirindini. Mani ga, Albara mi gare kutiye ŋa an kiɲana ma ke dingira ka moxo sa. Kene sago e bure de. An ke ma daga hina. Sere ma daga hibi gara kanda. Ha? Ti Munkiri do Nakiri, kun be du go tirinde ɲaana kaburun di, i ga na di katta, i kun xarleman xoni ya, kabura noxoni baane, xaramoxo wa riini, na liqiri be ya. I ta baka, he, i wada, tike, tale, kuma tu kedi ke xarlema ɲa yi ba. Ti wada soxo soxo. Subhanallah. Subhanaka hadha buhtanun azim. Gari mbinne. Gari xore. Ha? Xaramoxo yimme nta moxo tuyi du yi hina. Ha? Xaramoxo yimme kisiba. Ama kisiba. Anta moxo tuyi du yi hina. Sega ti ken nan gen kisende. Duna yimme di hina, an kisi hina ba. An pay duna yimme xota kebe di. Ke miskina go be da katta an baka ken di hina ba. Ke watti xote be ga an kamma katta ken baka an kamma ba. Ke lasame be ga an kamma katta ken baka an kamma hina ba. An nan ki ken bugu Alla dina nan ki te ŋara xaramoxo kamma. Xaramoxo yimme lasamante ŋo taxono. Anta moxo ti duya. Hinna ɲime koy. Haqare kita ke xaramoxon pidi. Xaramoxo ŋa na tanda Alla ti farenti. Toki do Alla xalle ke do faren xalla ɲime. Xaramoxo xalle ke toxa maxa de. Xaramoxo xalle ke toxa maxa. Kisi kille suntano ma Alla xalle no faren xalle. نعم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Alla ti Israila renmun da, a ti xa simme, bira ken be o ga da xa kisi baka Firawuna dunkonun ŋa, Firawuna dunkonun ŋa yi, awa boran, toɲande be ɲaana an kun Bani Israila koy, ngi Alla da xa kisi kun ŋa. Awa, ke xa simme ken ne ma yi de, i ɲa xa temundini, awa, gilli yanqatan ŋa. سوء العذاب. I ɲa a xa temundini, yanqatan po buren ŋa. يذبحون أبناءكم. Bari i ɲa xa reɲugun xurusini. ويستحيون نساءكم. Yo, a xa yaxarun ŋa yo kun ŋarindini, a xa reɲaxaru, ɲi kun birandini. A xa reɲugu, ɲi kun xurusini de. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Jarabi wo ken di, nan giri xa kaman ŋa, a xoren ŋa ni, man xa Alla ga da xa kisindi. Kellen kalle, neema wo ken di, nan giri xa kaman ŋa, neema be xoren ŋa ni. وإذ فرقنا بكم البحر. Alla ti biren simma, o ga ra hanŋen boxo, tan kun Bani Israila koya, bara Alla ga ra neema be ɲa Israilenun danŋa ni. Ay kamana ken neema jaate i danŋa ni. I ga tu nanti, i ke Alla, i da neema gabe ɲa, i sarana xasun danŋa ni, ken biren ŋa. Fare lagaren pay ga ri ke, i na layidun timmandi, in tokki do fare ke de. فأنجيناكم. Xa ra biren simma, o ga ra hanŋen boxo taxay, nan kun kisindi. وأغرقنا آل فرعون. O ra Firawuna dunkonu yolandi. وأنتم تنظرون. No ɲi an kun ŋo hayindini, Firawuna a ri soro, o ra kun yolandi, ni toxo hanŋen di, na ɲa xa seginte, a xa yi hayini. An xonne, an ga na halaki xibaare mugu, a wa ɲaxalindi. Ba ga na ɲa ɲime seginte ɲaxen ŋa, a, erni ɲaxali o xoore de, Alla ti o ra ke ɲa, an kun Bani Israila ko da nan xaso de. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة. Biren simma xadi, o ga ra Musa lahidu, 40 wuro. ثم اتخذتم العجل. Ken palle, an kun da na lemme laga, ken ga ni wuda lemmen ŋa. من بعده. Musa halle. وأنتم ظالمون. Na ɲi a ga ni toɲandanu ya, Nabillahi Musa. Awa, A xonne Firawuna di soron palaki halle. Keta Alla ti a da ŋa ni i ndi ga Falastin, ken ga ni Kudusi, a do Israyilinu nan daga taaxu no ŋa. I na no ɲa i hankan debe xooren ŋa. Keta hangen kaane da halle, Alla da sokiniya. Israyilinu ɲa na sumarna keta. Firawuna di hanka ken xeno. Kun toxo Bahar Kuljumi di, kun toxo hangen di. Keta i dagante, Alla ti, Nabillahi Musa, an daga kitaabe raga, ken ga ni Tawreta ŋa. Keta ken kitaabe, i hin su wo ken di, i kiiten su wo ken di, marayi ŋo ɲaana moxo be, hinu ŋo ɲaana moxo be, batuye ŋo ɲaana moxo be, a su xibaare ŋo konni ken kitaabe di, ken ɲa toxoni Tawreta, ken ŋo kinnayi, an daga ken Tawreta ri garaŋa. Nxa a ga na daga, a na xaso sumu. A na xaso baane, a na ken sumu. Bon, Musa da daga ken kitaabe daga raŋa, a da xason sumu, xaso ŋa timme, a da kamari jo sare, ken ga ni kamari sare ŋa, a da ken ɲa ni kamben di sa. Bari a da hayda, a da Alla wara me gemu, a wara n ga kitaabe legaya, a da Alla wara sehe. I ga ra sume kebe ɲa, bari kun sumen di, kamari samen kamanten di. Nxa o ku tilami killen di, awa kamari saren xanunten ni sumen di. Sere be ga i kamben di sana, awa do sumen batte, ken kamanen baraji ɲan xora, dina i be ga nta kamben di sana. Kambe di sayi, awa ho kappa ku sumen baraji ŋa. Kay kun sume, a kabante ɲa. Ba ken ga duguta sumen ŋa, koy sumana laqqen kata, n timen bakka. An ga nta kamari sane londini. A ga wara sere Alla yi, keta, a da xanu i na kamari sane ɲa ni kamben di sa, kudo laqqe ke time, i maxa daga Alla sere lemmaxu ti ken ŋa. A ga daga Alla ta da, yalla xa da ken ɲa timaniya. A ti yalla ken ma tu nanti, sumana laqqe n time. A li Alla da dina miski ŋa wa. Dati koli be toxo ni miski, dati koli hore. Time be go bakka sumana laqqen di, a li Alla da dina ken ŋa. Ken biren ŋa, a na bito 14, awa 30 kota ŋa. Ken da yille bito 10 sumunu na kahu 30 ŋa. Ken biren ŋa Tawretan kitaaben kine. Nxa Musa ga da ken ŋucce be ɲa sa 40 ke bito noxo. Tan ga kitaabe lega Bani Israila kon kusa murti Musa halle. I murti kan moxo, Musa n toxo tana ɲi di. Ken toxo ɲa Musa Samiri. Ke Musa Samiri ke, a ke, Musa ga daga, Musa gidan toxo Israilinu ɲimmen di no. Bon, a da ɲi i kungo bakka Misra, a da ɲi i bakke, a ɲa hijunte yi, a ɲa hokatamante ɲa yi, a ma sude. Bari harelli Musa yi wurondi ta nanti n bugu. I ndi ga halaqqe. Bon, a xa ra ɲi i do hibini wo taxendi, ken ga ni Xibitinun ŋa, Firawuna soroku, awa loxonde ŋi do me naxa. Jaman pi ga na ɲi maxa, ɲaxanu di menu, yo maxa ɲetu loxono meya. Bon, i ku ɲi ga da Xibitin ko maxa ɲetu ɲugono loxo. Bon, haren ga yi wurondi nanti n bugu, i ga bala na n bugu kunun ŋa, i do wandi honu ku bugu. Bon, kun xa ga ra hangen kuta, Xibitin kon palaki. Bon, keta, i xa maxa ɲetu ŋi maxa. Bon, Musa xa diga kitaabe lagaran ŋa. Wandi honu be ga yi maxa, i la seme. Wandi kanŋen do wandi goren ŋi maxa. Bon, kun xa da loxo a yi xalle he. Keta da Haruna tirindi, yalla o na kun kanŋu ɲaana kan moxo. Bon, wahayi li Haruna yi, nanti wandi ho ɲaani, a nta dagani dagani. I na komme soxo, i na kanŋu ku do gore ke sura ken di. Na ra ken taxe, nduga na to. Bon, i da komme soxo, be suri xalle ŋa ra ken di, i da ra ken taxe. I daga. Bon, kun daga halle, Musa Samiri ke, Ken ɲa li na la jaba. Sere ga nta sera. Na kan ke bagandi, na xaja, na dabari, na ɲa wuda lemme ŋa. Na ɲa xoyi na lemme, na xannen boto, nan diga bagandi ma halle. A ga na sigindi, na jonkoyi hanke nkara banŋe ŋa, hanke ŋorondo laxe ke, na bugu do halle. Bon, hanke ŋa na do, mankanŋe ŋo bakka. Bon, mankan ke be ga bakka, a wo tini tawo sehene. Ba diga ke ŋuda lemme a koyi, Bani Israila ko ŋa, ti ke yi me hay Alla. Ti Musa diga ke a muru, a ga ma wori. Israilinu yo kusa saxu ke ŋa. Honu dunŋe, honu ma dunŋe. Haruna wono. Ken ti ra ke ti Alla de. Haruna di kaba moxo moxo, xa i ta kanna Haruna yi. I kanna Musa yi. I ma Haruna terenka. Bon, kusa muruti. Awa, i toxo ken na, na lemme a batu. Ti ken ni Alla yi. Surtout Musa, a ken diga ti 30 bito yi. Bon, terenden xa diga ɲama 40 bito yi. O ti ma ka xada, tama wariya. Ken di saxundi day, saxundi day, da day. Bon, keta, Alla hay kamana ke ɲa kone. Wulalle, Musa, o ga da lahidu, 40 wuro, ha? Awa, ken, Musa diga aleta, an ko kusa wuda lemme liga, nani, a ga ɲa du dangani, toɲandanu ya. ثم عفونا عنكم. Ken palle, o yahe axa maxa. من بعد ذلك. O yahe axa maxa, ken palle. لعلكم تشكرون. A yugondi, axa na ya barka saxanu ya, o yahe axa maxa, ken na lembatuye di. Ken palle Musa gari, Musa ra ɲi, yawa ken na lemme ani maxa. A Musa butu, dangi haqqe. Musa xorti hari ga wala hanu ɲanqandini. Tawreta ga wala hanu bene di. A xusi i jago yanqana. Ni hitta yanqana. A keta na wuda lemme kere ga na bi na yenci na jurambugundi na sanq. A keta Alla ti hoho ga da wuda lemmen batu ti suntaxu ibinu ga ma batu i ni yimmen soppi i ni sukari. Xa Alla yille yanpani maxa. Ay ke ɲa konno. Ke wuda lemmen batuye be, axa ga ra ɲa, axa sere xasu ga ra ɲa, nke Alla yille ya hene axa maxa kende. Kende, axa na tuna tigera xeeri gabe ɲa xa dangani de. وإذ آتينا موسى الكتاب. Biren simma, o ga ra Tawretan kitaben kini Musa ya. والفرقان. A do hatan pance, Tawreta ke. Honsu hatan pance te ŋari. لعلكم تهتدون. Ay gondi, axa na kande, axa na kille ŋutu, kille be ga kena, Alla ya. وإذ قال موسى لقومه. Biren simma, Musa ga ti soron da. يا قوم. N soro. إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل. An kun daga du toɲa de, ti wuda lemmen lagayen ŋa. فتوبوا إلى بارئكم. Fatubi axa sage, kata axa kaman ŋa de. Ken ŋa ni Alla yi. Ke wuda lemmen bate be axa ga ra ɲa. Axa ra hoburo xore ɲa ke de. Xa sage, kata axa kaman ŋa. فاقتلوا أنفسكم. Axa na axa du kari, axa na axa du kari. Awriyani, hibinu ga ra wuda lemmen batu, kun nan taxu, hibinu ga ma batu, kun na kun kari. ذلكم خير لكم. Ken ɲa paso axa dangani. عند بارئكم. Axa kaman noxun ŋa. فتاب عليكم. Alla tuubi axa maxa, ken kalle, ken maxa diga kane. إنه هو التواب الرحيم. A ken Alla ni tuubi ligandanan ŋa, a ni hinna xerexerenten tunkan ŋa. وإذ قلتم يا موسى. Biren simma xadi, an kun ga ti Musa dangani. لن نؤمن لك. Nanti Musa, o nta saxa an ŋa de, o nta togondini an dangani. حتى نرى الله جهرة. Moxo ga ra Alla wari, yaxaranŋalle, moxo ga ra Alla wari, xurayen kamma, o nta saxa an ŋa, an ga ma Alla koyoya. Bani Israila ko, i xannan xotaxu, Alla kamana, ke ɲa sagandi, i kisimarun dangani, na tu nanti, i xannen xoteni, Alla da sabari wure nan, sabari wure nan, muɲi wure, ni higabe tongondi. I ku ɲa ni xadi, i be ga ra wura lemen batu, Alla ga ti hine kari, na ɲille yanpani maxa, keta, i da hay, ti na tanɲere sere, kanan kondi, na kun sagara, na kun kohome. Ken tanɲere sere, o n daga tubu saga Alla yi. O n daga yanpayi muru Alla maxa, harisa, a wa wuda lemme ke batu hendi. Yo, ken tanɲere sere an diga sa, i do Musa diga dome. Turu Sina noxu be, Musa do Alla ga o sehene no ŋa, i do Musa diga dome. O kiɲa halle no ŋa, Musa do Alla o sehe ŋa, i kunti Musa da, an ke do kuri hare ŋa, an do jamba de, o ku yaxen ta hoy, an ke ɲaxe ŋa yi, an na koyino ya, o ri men ni ke, o xa na wari, an ma koyo ya, o nta saxaro. Musa ti ke xa me i yaxen ta yi, i ke da kamanan sehe an xa, i ke ma wari de. I ti gare ɲeni, ta ga ma koyi kun ŋa, ti kun ta xadi. Kun ta toxoni ta ya, i muruti. Alla ti, awa, a ga da ke ɲa na xaso. فأخذتكم الصاعقة. Sonxo xannen da xa raga. وأنتم تنظرون. Na ɲi xa hoyindini de, manxan xoore bugu. Ken ma tonŋo i di, i su santinan xenu, i su kara. Bari i su ga kara sa, a Musa la seme. I ke bani ga na sirage katta Bani Israilankon ŋa, nanti i ke ro hibinu ga dome, kun kara gunnen di yere, i nta xa saqiya. I ti ni ya, i ri i soron kananko ɲa sagara na li kari gunnen di. I nta xa saqiya. Ken xoto Musa kamma, Musa da Alla ɲaaga, a ni wundi. Bara a ra ɲi wumma ɲeme. A ko ni ken nanti mawtul azab, yan xatan kalle. Yan xatan kalle, a wa an kitana, na ɲa wumma ɲeme. Bon, keta, an ŋo yille de wundini, na ŋun kuten bira. Na seren kari, na kalle ɲa, na wundinde ɲa, an kara baka dunari, na yille wundini, a menu karagi o sora kedi, ken ɲugo heke, ken kalle mene ɲani ke, awa, tiya an xatan kalle ɲani kita, i kara, na i wuma ɲeme, nka Musa gara Alla ɲaaga, nanta ni wulli, yille kari wullini. ثم بعثناكم من بعد موتكم. Ken falle, o da xa wulli, a xa kara halle. لعلكم تشكرون. Ay wonu ni, ay wonu ndi, a xa na barka saxanuya, a xa na Alla barka saxundi, a xa na kuha. Bari, Alla ga na xeeri ɲa an da, an ga na kuha. Aw xeeri ke jidini de. وظللنا عليكم الغمام. O ra tablen jongi a xa kamma. وأنزلنا عليكم المن والسلوى. O ra mannu ɲankandi a xa kamma, a do salwa. كلوا من طيبات ما. O ti xa yige gilli hon posennen ŋa. رزقناكم. O ra xa warjaxa ken ŋa. وما ظلمونا. Xa i ma ku tooɲa. Wala. Ku tiyen ŋa de. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Xa ɲi i me na tooɲana de. O ti, da ken be, Firawuna di soron ŋa halaki, awa, i kun benu ga wo hanŋen palle, a koni da, i n daga Falastin jamaanen di, o n daga taaxu no Kudusi. I na ken ɲa i hankan debe xooren ŋa. O keta jamaane koni sikini i ya i na mara. Bo i do ken kille a ni sa, Sahara ke noxon di. Bari kun ŋa wara noxo be, Amaliqanu ɲaana no ŋa. Amaliqanu, kun ni soro ya, i darun gillu ɲa ni hankan ŋi di. Bon, Alla xa ti n daga ku ɲa gaja, ni bugu debe ke di, i na ken debe daga, i na ken ɲa i hankan debe xooren ŋa. Bon, sari kun ŋa kiɲene debe ke, i da xabila sura sere baane baane kini, i kun xabila ni xabila nu 12 ya yi. I sura sere baane baane kini, kun na daga kaane, o n daga debe ke, a ro raqu, a killu, sere ndambu benu ga no, gaja ɲoku benu ga i maxa, i n daga kun jaate daga hina. Bari an ga na da gaja noxo ŋa nta nontu, a moxon xoten. An daga na noxo ɲa ga ɲa moru hina, na lo killuntu, na bugu killuntu. Ke bire ŋa an na kite na daga. Bo i ga ra ku soro 12 be wara daga na, i ga daga hi ɲa ga moru. Kun ga sagen ni, awa tammun su toranti gajana. I dinkanu ɲa ni, i gillu ɲa ni, awa o ra nti gajana. Hillo baane nti ta, o no gi ken saxo Alla kama, o n daga. Gajaŋe ni butte ɲa yi, gajaŋe mi ti daro nangi loya. O n daga, o no gi ken saxo Alla kama, wo de mana, o kattana i dangani. Soro 12, ku ŋa na diga hare, 10 ŋa ti o ra nta, hillo banan ti o ra wo. Jaman da ro kan ka kallenŋa. I ra ro 10 kallenŋa. Jaman ku samurti. Ti kulla taxara. Musa ni kanjo nan konto, i ti i ra nta ra. Digame ga xoto, lagare ti Musa yime dangani, an yime da an kama nan daga, a ga an digi gaja. A ga ni, i ga na bagu bira be, kendo kunaro. E baka, i kunne kara. Tanku ɲani gi gaja xa ni bagandi, a ga na taxo i batten ni no. Nga ŋo na ti tanku ntara, ti mi ga na bugu bire ba an kunna daga, yo baka ba. I ni kara nta baka. Bo golle xoto ken moxo di. I ga ra ke digan bure ko, nanti Musa yime ri kama Alla n digi gaja, ti kun kunna i ra i nta bujene. I nta gilli yere. Ken ga ɲa, Alla ga da i raga nonŋa. I ga ti i nta gilli batte ke di nonŋa, Alla xusire ga ken batten no. Alla ti i raga nonŋa, 40 sine, i ra nta xa bujene xadi. I menu ti i nta bujene, donc ken di, i nta xa bujene xadi, i di raga ti hi ke noxon di, 40 sine, i ni batte ɲa di. A ga liŋi da, i n kiri batten di, i ŋuyi batten di. A ga liŋi da, i n kira terne, i ŋuyi terne, i nta gilli batten di. Bon, raga noqu be xa, a gemu noqu be Sahara ɲa ni, senxulle noqu ɲa ni. Yitten nta no, sirahun nta no, ji nta rini no, ji nta no. Gollen xoto. I ga na kira terene, wuro ŋa ni ɲi noqu be, o ti no ŋuyi yere. I ga na wuyi no ŋa, yille ŋa na kare, o ti wuri o xa wuyi yere ya. O wuyi yere, wuri nge saxora yere. O ɲi yere wuri. Yille ŋa na kara xari, i ga na giri xari, i ga na kira terne, i ga na yanqa, i ga wuyi noqu be, yille ŋa na kare xari, i wa ɲini i ga wuyi noqu be, wuri, ken wuyi ra bana ni. A ga liŋi da i n toxi batten di, a ga liŋi da i n kira terne, i nta daga. Senxullin singa ɲa ni, awa noqun su senxulle. An ŋo da, an ŋo tournene na ɲa nta seda. Kille ŋo yille ne taŋa, na ɲa nta seda, an ŋo munu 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 na sagirini, an du ɲa n batte xasen. Wa Alla ti i daga, 40 sine, i nta bujene, bari i menu an ti i nta bujene. Bon, i hinna yille rono Alla di, na sabu ɲa i ga wo noqu be ji nta no. Musa ɲa ga jinpinŋa, ji nta no, sirahun nta no, yigande yime nta no. Kamilenŋa, Alla hinne ya, na yille table njelelindi i kamma. Minaxe, noqun su ɲa minaxe, kiyen tawi i kisi kenŋa. Na yille mannu ɲanqandini i kamma, mannu ni mana xay, ken ni ho xahu, xahu. Hibe an ga kitana na yi tampiyen ta day. Yiga honu bire an ga kitana na yi tampiyen ta di, ku ɲa toxon ti mannu. Hono xati ti mannu ni wolo wolo ɲe. Yage nono mene yugono. Awa baka yittenŋa, awa a yagi maɲani, a nono maɲani. Ti ke ɲi yanqana baka kammundi. Tabule ke be ga yi kamma, a wo nono ke yanqandini, i wo yokullo na wure na tara. A yagi maɲani. Bon, xa mannu ni hoho an ga kitana xahu na ɲa ma tampitay. Ken su ni mannu ya. A do xadi, a ra salwan xa kiniya. Salwa ken ni yelin paso yugo ay. Yelin ŋa ɲugo no, o ti na da wali wali. A yinten xulle, a haten binne. Wali wali ke, ken ga wo moxo be, salwa ke xa na kundu ɲa. Ken gabe ɲa lini, na li do kiniya. Yiga bire su. I wa ragana, hibe ga i xallen bini, hibe ga sorono, an ga yigana yiga moxo suri. Ken salwa ɲelinŋe, ken gabe ɲa yinni, na li kiniya xahu, Alla maxa. Bon, Alla tora ke su ɲa ga daga nan xaso. Kona kusu sagande, Israele no i kisimaro ku dangani. Nan tora ke su ɲa, a ga kisimanu da, a ga habanu da nan xaso. Keta, fari lagaren pay gari, a kan toxon do fari lagare ke, xa maxa soxi de. Na. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. Bire simma, o ga ti, xaro ke deberi. فكلوا منها حيث شئتم. Awa ɲige debe ke di, digira su, ke gara xa saga. رغدا. Newedi. وادخلوا الباب سجدا. Axa lo do debe laxen ŋa, sujudanu ya, a ga na ro deben di, a ga na maxa yanqe. وقولوا حطة. Axa ronte, axa na ti junumu yanpaye, junumu xenne. نغفر لكم خطاياكم. O na yahe axa dagani, axa xatawunun ŋa, axa sangu, na samen golle be ɲa. O na ke ɲanpa axa dangani. وسنزيد المحسنين. O kinne sa, o ni sirondano, o ni kun jidi, ti barajin po gabe ŋa, i kun bani salanko, awa i daganten payi ke. Tanaxate sinen ti me halle, i daga katta debe ke, ken ŋa ni Qudus debe ŋa, awa Alla ti debe ke axa ga na kita. Axa ronte debe ke raqen ŋa, axa na sujudi, na maxa yaqe Alla dangani. Gelle tanaxate sine, axa kona debe be muru, axa ma wari. Ke ŋari halle axa maxa, a ken bire axa n xaba, axa maxa yanqe na sujudi Alla dangani, na Alla barka saxundi. Alla hay kona ke ɲa kida. Ti i ronte debe ke di, i na sujudi, i ni tangun taxu senŋa, na Alla barka saxundi. I na muru Alla maxa harsa, nan ta ɲa hi maxa, a na i jurumunun xenundi. Nxa, bani salanko, i xannan xotaxun sabuda, i ma ke ɲa. I ga ra deben kita, i ma dunŋe sujudini. A hay ke ɲa konno. فبدل الذين ظلموا قولا. Yemmun paraxundi, yemmu beru ga toɲandi, digan xanne. غير الذي قيل لهم. On tananga, ki ga koni dangane. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا. O ra yanqata yanqandi, soro kamma. من السماء. Beru ga toɲandi, gilli kammun di. بما كانوا يفسقون. Sabunga, i ga ɲi bakke be ɲaana, Alla n pende. A koni da, nanti maxa yanqe, in sujudi, na yanpaye muru Alla maxa, i ma duŋe ke ɲaana, i ra Alla digan xannen paraxu. Awa, a haraxu, i be ga koni da, i ra ken paraxu hotanayi, i be ga ma koni da, i ra ke ɲa. Ti sujudi, i taxu i tin kampuɲa kamma, nan tirin xisirono. Ke ma koni da. Ti sujudi ya, i ni tangen taxu senŋa, na maxa yanqe Alla dangani. I kuma ke ɲa de, i taxu i tin kampun kamma, nan tirin xisirono. I ra Alla digamen para. Tente junumu yanpaye, i ma ken ko. Te hen tanŋo kitene shayirindi. Alkama, kenŋo kitene. Digame ko, na haga o hibe. Hibe ga kona xara kama ke ɲa. Yahudiyanu, sere xannan xoto ɲani. I da kesu dabari, Alla go kamana, a su jate, i hallanko ndangani. I na tu nanti, Alla muɲi dangani sirinde.